Calle 59C, barrio José Antonio Páez. La mano de David. Ah, no, pero ahorita está fresco. Lo que pasa es que montaña agitada, pero hay fresquito aquí. ¿Qué moneda? Se hizo un cráter en la mitad de la calle. Este era el trayecto de la cañada. Cuando esto era... Nelly, Reni.